¿Nos creerías si te dijéramos que ahora puedes limpiar cada rincón de tu casa sin ningún esfuerzo? Conoce la nueva aspiradora Jet 85 PET y lleva la limpieza a otro nivel. 47% más liviana, con 210 watts de poder de succión, con un cepillo especial para los pelos de tus mascotas. Perfecta para llegar a cada lugar difícil de tu casa, limpiando tus pisos con lo último en tecnología. Potencia sin esfuerzo. Conoce la línea de aspiradoras inalámbricas de Samsung.